Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. APHLC Central Team lapen heloving pen kevang aluhi abitung atum pen Langvoku Sainik School kebiji adim along an kejui kelang damdet pen Langvoku Church Compound athengno rong asor atum pen chingki chethanbom un ahut menmen raikom asaikhi atum nangtopak pen APHLC a-team lapen heloving pen kevang aluhi do-an aphan Manja Police, Dillai Police chingrumpet pen thangnat alamthe avepin pen Manja Police Station an vanlang. Arkoi niphai sirkep arni APHLC klembangphu Bikram Hanse, Kursing Timung, Pranab Doley lapen Maharashtra pen aluhi bangphli atum pen Langvoku Sainik School kebiji adim kejui kelang damji pu pen adim aklong pale damlo. Lapen adim aklong along an kelang kejui tangdet pen Langvoku Church ahem a-compound along rong asor atum pen lamthe isi hini chingki chethanbom un ahut raikom asaikhi menmen nangtosai pen mamat Manja thana along an van bor-ilo. Sita nelitum Langvoku Sainik School kebiji adim along kejui kelang damchot sita kopi koson athe pen lone nelitum lapen aluhi atum aphan thana nangvan bor-idetlo. Lasi kopi koson pen apot lone lapuson nelitum aphan nangkevi ke chokche pusi Hanse asangho pherangke athengno lamthe ningjepo. Lapen Langvoku Sainik School kebiji adim area kelang dam ahut koila kepon agari dumper truck ta thekponlong. Tangte koila kopi koson pensi koila kephur kepon longlok loma? Atheke kephur keponji aron alo mate mining pen order ave. Lasi lahai koila agari gari kepon ta raikom asaikhi atum langphrong. Lapen ingnam raikom asaikhi atum ta langphrong pusi Bikram Hanse, Pranab Doley lapen Maharashtra pen kevang aluhi atum pen pherangke athengno ningjepo. Tangte angton pen kachiniji aphan alanglitum pherangke athengno kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. বহুত আনফৰ্চুনেট হৈ গৈছে, কাৰণ আমি এটা চ'লাৰ প্ৰজেক্ট, যোনটো ছাইট, চ'লাৰ প্ৰজেক্ট আৰু সৈনিক স্কুল, যোনটো লাংবুকুত যোনটো এৰিয়া, যোনটো প্ৰজেক্ট আনি গভৰ্ণমেণ্টে যে চেষ্টা কৰি যে আনিবলৈ, এই ছাইট আমি এটা চাবলৈ গৈছিলোঁ। তো লাকিলি আজি আমাৰ গেষ্টো আছিলে, ছত্তীশগড়ৰ পৰা অমান অলকজি আছে, এতিয়া এজন ৰিনাউণ্ড পাৰ্চন, আৰু আমাৰ প্ৰফেচাৰ আছে, আমাৰ IIMৰ প্ৰফেচাৰ আৰু research scholars based on এনভাইৰনমেণ্টত কাম কৰি আছে, যোনটো আছে, চাৰিজনমান আমাৰ আলহী আছে। এই আলহীসকল আজি ফাইভ ষ্টাৰত হোটেল, থ্ৰী ষ্টাৰত বহিবলৈ অহা নাই। এই আলহীবিলাক যোনটো আহিছে যে গাঁওসকল যে কি হৈ আছে, ছিক্স শ্বেডিউল যোনটো মিনি কনষ্টিটিউশ্যন, এই সংবিধান মতে ইয়াত কি ইমপ্লিমেণ্ট হৈ আছে, এইটো জানিবলৈ আহিছিলে। আৰু গাঁৱৰ যোনটো কি ডেভেলপ মডেলটো কেনেকা হৈ আছে ছিক্স শ্বেডিউলত, multi national company model development হৈছে নে যে আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজসকল কাৰণে ডেভেলপমেণ্ট হৈছে, এইটো জানিবলৈ কাৰণে আহিছিলে। কিন্তু পুলিচ ফৰ্চে আমাক আজি এই বৈঠকত, এই ডিছকাশ্যনত ইণ্টাৰাপ্ট কৰাৰ কাৰণে আমি বহুত আনফৰ্চুনেট পালোঁ। কাৰণ এনেকৈ হ'ব নালাগিছিলে যে অকল five star hotel, three star হোটেলত আলহী, আমি অকল আদানী আম্বানী কাৰণে আলহী হিচাপে আমি ৱেলকাম কৰিবলৈ বিচৰা নাই। আমাৰ আলহী বিভিন্ন হ'ব, এনভাইৰনমেণ্টেলিষ্ট হ'ব পাৰে, আমাৰ ক'তবা স্পেচিয়েলিষ্ট, কোন কিবা হিষ্ট্ৰিয়ান হ'ব পাৰে, বহুত ধৰণৰ আলহী হ'ব পাৰে। এইখিনি আমি ৰেচপেক্ট দিব পাৰিব লাগিব। এইটো কাৰণে তুলিৰাম ৰংহাং আমি জানিব বিচাৰিলোঁ, সুধিব বিচাৰোঁ যে আপুনি এনেকুৱা ধৰণৰ পুলিচ ফ'ৰ্চ কাৰণে মিছ ইউজ কৰি কিনি পাব্লিক আৰু আমাৰ আলহীসকল কাৰণে যদি এনেকুৱা কৰে, তেতিয়াহ'লে ইনকামিং ডেজ এইটো বেলেগ ধৰণৰ, কাৰ্বি আংলং পিচফুল নহ'ব বুলি আমি জনাই দিছোঁ। In the main time, যোনটো এৰিয়া, যোনটো চ'লাৰ সৈনিক স্কুল যোনটো প্ৰজেক্ট যে হৈ আছে এতিয়া, এই প্ৰজেক্টত এৰিয়া তাতে ইলিগেল ক'ল মাইনিং হৈ আছে। এই ইলিগেল ক'ল মাইনিং ট্ৰাক আজি পাঁচ ছয়খন ট্ৰাক গ'লে, কিন্তু পুলিচে একো ব্লক কৰিব বিচৰা নাই। আমি জনাইছোঁ পুলিচত, আপোনাৰ লগত আহিছে, এইটো কইলটো, ক'ল মাইনিং যদি ট্ৰাক গৈ আছে, এইটো ইলিগেল হয় নে নহয়, চালান আছে নে নাই, এইটো বোলে এটলিষ্ট খবৰ কৰক। তে আমি ক'লোঁ, তাৰপিছত পুলিচে এইটো হাত চাপ উঠাই দিছে, চাৰেণ্ডাৰ কৰি দিছে যে এইটো আমি চাবলৈ এতিয়া অধিকাৰ নাই বুলি কৈ দিছে। যে পুলিচ যদি ইলিগেল বস্তু চাবলৈ শক্তি নাই, অধিকাৰ নাই, তেতিয়াহ'লে কাৰ হাতত আছে? এতিয়া তুলিৰাম ৰংহাং তাক সুধিব বিচাৰোঁ, আপুনি কিয় পুলিচ ইমান তললৈকে ইউজ কৰি আছে পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্ট? এইটোৱে আমি ক'ব বিচাৰোঁ। আৰু তাত ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট এতিয়া পুলিচসকলে ক'লে যে এই ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকে এতিয়া ধৰিব, চাব কি হৈ আছে বোলে। তাৰপিছত আমি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট জনালোঁ, 12 বাজি ট্ৰাক তাতে খাৰা হৈ আছে, এতিয়ালৈকে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট তাত গৈ পোৱা নাই। তে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট কোনে কণ্ট্ৰল আছে? CEM Tuliram Ronghang নহয় জানো? তে কি হৈ আছে এতিয়া? কাৰ্বি আংলং তাৰমানে ইলিগেল যোনটো এক্সট্ৰেকশ্যন, মাইনিং এইবিলাক চলি আছে, বন্ধ হোৱা নাই। কিন্তু এইটো বন্ধ হ'ব লাগে বোলে আমি এতিয়া দাবী কৰি দি আছোঁ। আৰু এই ইলিগেল কইল মাইনিংটো ইমিডিয়েটলি ষ্টপ হ'ব লাগে, যদি নহয় এইটো বহুত বেয়া হ'ব বুলি আমি কৈ দিছোঁ। আজি গোটেই ঘটনাটোৰ বিষয়ে আমি জানো। আজি কাৰ্বি আংলঙলৈ আমাৰ সতীৰ্থ চাৰিগৰাকী, তেখেতসকল বিশ্বমানৰ পৰিৱেশ কৰ্মী আৰু গৱেষক। তেখেতসকল আহিছিল কাৰ্বি আংলঙৰ মানে আমাৰ ছিক্স শ্বেডিউলৰ বিষয়ে বুজ ল'বৰ কাৰণে আৰু লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিওফালে কেনে উন্নয়নৰ কি পৰিস্থিতি আছে সেই কথাখিনি চাবৰ কাৰণে। সেইকাৰণে আমি আমাৰ সতীৰ্থসকলক মাঞ্জা থানাৰ কাষতে এখন গাঁও আছে, য'ত এতিয়া এটা সৈনিক স্কুল তেখেতসকলে স্থাপনা কৰিছে। আমি তালৈ লৈ গ'লোঁ চাবৰ কাৰণে, মানুহখিনিৰ লগত কথা পাতিবৰ কাৰণে। উন্নয়ননো কি ধৰণৰ উন্নয়ন কাৰ্বি অট'নমাছ কাউন্সিল তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই আনিছে, আমি দেখুৱাব লাগিব আমাৰ আলহীক। যদি এই অনুষ্ঠানটো যদি সঁচা অৰ্থত ৰাইজৰ কাৰণে হয়, আমি চবেই চাব লাগিব। তালৈ গৈ খুব শান্তিপূৰ্ণভাৱে আমি যেতিয়া গৈ দেখিলোঁ, তাত চাৰিওফালে 400 বিঘা মাটি মানে একদম মানে ধূলিসাৎ কৰি গোটেই গছ গছনি কাটি, পাহাৰ ভৈয়াম কাটি তাত শেষ কৰি থৈছে। আমি একো কোৱা নাই, আমি জাষ্ট চাইছোঁ। তাৰ পৰা আহি গাঁৱৰ মানুহখিনিৰ লগত খুব শান্তিপূৰ্ণভাৱে আমি তাৰ চাৰ্চ গীৰ্জাঘৰৰ সন্মুখত বহি পেলাই কথা বাৰ্তা, হাঁহি ফূৰ্তি ধেমালি কৰি যে কি হৈছে কি হোৱা নাই, তেখেতসকলেও কৈছে যে, "অ', আমি চাকৰি পাম, আমুক পাম, সেইকাৰণে আমাৰ মাটিখিনি তেখেতসকলে আমাক চাকৰি দিম বুলি কৈছে।" তাৰপিছত স্কুলখন হ'লে তো আমি ক'লোঁ, সৈনিক স্কুলততো এটা all India entrance হয়, তেতিয়া আপোনালোকৰ ল'ৰা ছোৱালী ইমান শিক্ষিত আছে জানো যে all India entrance দি পেলাই তাত চাকৰি পাব পাৰিব? তেতিয়া মানুহখিনিও হাঁহিছে, তেখেতসকলে কৈছে, "অ', আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীতো ইয়াত স্কুলে নাই, ক'ৰ পৰা আমাৰ all India entrance দিব পাৰিব?" এই ধৰণৰ কথা বতৰা হৈ আছিল। তেতিয়া হঠাৎ মানে একদম পুলিচ, কমচে কম 15-20টামান পুলিচ একদম ডাঙৰ বন্দুক চন্দুক লৈ একদম এই মাঞ্জা আৰু ডিলাই থানাৰ পৰা গৈ তাত চাৰিখনমান গাড়ী একদম যেন কিবা ডাঙৰ অপৰাধীক ধৰিবলৈ যেন কিবা গৈছে। একদম গৈ মানুহখিনিক ভয় চয় খুৱাই যে ইয়াত আপোনালোকে কোনো ইয়াত এনেকুৱা ধৰণৰ কথা বতৰা কৰিব নোৱাৰিব। প্ৰটেষ্ট হ'লে বেলেগ কথা, তাত একদম শান্তিপূৰ্ণভাৱে কোনো তাত য'ত সৈনিক স্কুল হ'ব তাতো নহয়, চাৰ্চ গীৰ্জাঘৰৰ, আৰু গীৰ্জাঘৰ শান্তিৰ প্ৰতীক সকলোৱে জানে, তাত বহি কথা পাতি থকাৰ ফলত আকৌ মানুহখিনিক দাবী ধমকি দি আমাক জোৰ জবৰদস্তি। আমি কৈছোঁ তেখেতসকলক যে চাওক, আমি শান্তিপূৰ্ণভাৱে আছোঁ, ইয়াত কোনো ধৰণৰ কোনো এনেকুৱা দাগী আছামী নহয়। বিক্ৰম হানছেক চিনি নোপোৱা মানুহ অসমত নাই, প্ৰণৱ দলেক চিনি নোপোৱা অসমত মানুহ নাই, আমাতকৈ শান্তিপূৰ্ণ মানুহ যে অসমত নাই সেয়া সকলোৱে জানে। আৰু আমাৰ সতীৰ্থসকলো গোটেই বিশ্বতে সকলোৱে চিনি পায়। আমি বুজাব চেষ্টা কৰিছোঁ যে নহয়, আমি কথা পাতিছোঁ, আপোনালোকে কওক ভালকে। যদি আমি কিবা প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ বা ইয়াত কিবা গণ্ডগোল সৃষ্টি কৰিছোঁ, তেতিয়া আইনীগতভাৱে আপোনালোকে আমাক এৰেষ্ট কৰক, ৱাৰেণ্ট আনক। নাই, একো কথা বতৰা নাই, মানে গাড়ীৰে একদম জোৰ জবৰদস্তি আমাক থানালৈ আনি প্ৰায় 3-4 ঘণ্টা আমাৰ থ্ৰেটেন দি আমাৰ সতীৰ্থসকলক, যি আমাৰ আলহী আহিলে আমি জানো অসমীয়া মানুহে, হয়, অসমীয়া মানুহে আলহী আহিলে ভালকে আপ্যায়ন কৰে, সেইটো আমাৰ এটা পৰম্পৰা আছে। কিন্তু আজি আমি বৰ লজ্জিত হৈছোঁ। আমাৰ এজন আলোক শুক্লাজী, তেখেত এজন কেৱল মাত্ৰ ভাৰতবৰ্ষতে নহয়, সমগ্ৰ পৃথিৱীতে তেখেতক চিনি পায়। তেখেত গ'ল্ডমেন পুৰস্কাৰ বিজয়ী, গোটেই পৃথিৱীয়ে দিয়ে যে পৰিৱেশ কৰ্মী হিচাপে। সেই কৰ্মীজনক যেতিয়া আজি আমাৰ অসমত এনেকুৱা ধৰণে ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে, আমি খুব লজ্জিত হৈছোঁ। আৰু সেইকাৰণে তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু হেৰি, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক আমি কৈছোঁ যে আপোনালোকে, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই এই প্ৰশাসনক নাকি লগাওক নে আপোনালোকে নিজে অৰ্ডাৰ দি থৈছে? আৰু আচৰিত কথা আপোনালোকে তাত শুনিব যে আমি য'ত কথা পাতি আছোঁ, তাৰ কাষতে ধাৰাধাৰ কয়লাৰ ট্ৰাক পাঁচ ছখন আমি পাৰ হোৱা দেখিছোঁ। কয়লা খনিৰতো কোনো ধৰণৰ তাত লিজ নাই, কয়লা খনিৰ কোনো পাৰ্মিশ্যন নাই। সেইবোৰ কাণ্ড চলি থাকোঁতে কিন্তু কাকো ধৰিব নোৱাৰে। শান্তিপূৰ্ণভাৱে পৰিৱেশ সংৰক্ষণ কৰিবৰ কাৰণে, মানুহৰ অধিকাৰৰ কাৰণে মাত মতা মানুহক এনেকে চোঁচৰাই আনি পুলিচ থানাত তেখেতসকলৰ মৌলিক অধিকাৰ খৰ্ব কৰি, Article 21, right to life, right to freedom, এই সকলোবোৰ খৰ্ব কৰি আজি যি ধৰণৰ অপদস্থ কৰিছে, এয়া যাতে আৰু কেতিয়াও নহওক আমাৰ অসমত, সেইটো আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু আমাৰ সতীৰ্থসকলক এতিয়া তেখেতসকলে এৰি দিছে, কিন্তু ভৱিষ্যতে তেখেতসকলক যাতে কোনো ধৰণৰ অপকাৰ নকৰে, তাৰ কাৰণে আমি এইখন চৰকাৰক সকীয়াই দিছোঁ। देखिए, मैं आलोक शुक्ला हूँ और पर्यावरण संरक्षण को लेकर काम करता हूँ और ग्रीन नोबेल दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित सम्मान है, उससे मैं सम्मानित हुआ हूँ। और यहाँ पे जो हमारे साथी हैं, जो असम के जंगल ज़मीन को बचाने के लिए, लोगों के जो छठवीं अनुसूची के अधिकार, उनके संरक्षण के लिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए काम कर रहे हैं, इन साथियों के साथ सॉलिडारिटी के लिए और यहाँ के सिक्स शेड्यूल के जो प्रशासनिक व्यवस्था है, जो गवर्नेंस मॉडल है, क्योंकि मैं फिफ्थ शेड्यूल इलाके से आता हूँ, उसको समझने के लिए हम लोग गांव में समुदाय के साथ बातचीत कर रहे थे। लेकिन पता नहीं चला अचानक से कैसे पुलिस फोर्स आई और जिस तरीके से हमको यहाँ लाया गया, मुझे लग रहा है कि ये बहुत ही दुर्भाग्य है, ये दुखद है कि एक लोकतांत्रिक देश में जहाँ कानून और संविधान लागू है, वहाँ पे इस तरीके से यदि कोई लोग आए हैं, लोगों के साथ बातचीत कर रहे हैं शांतिपूर्ण तरीके से समुदाय के साथ, उनको इस तरीके से फोर्सफुली लाना और थाने में बिठाना, मुझे लग रहा है ये बहुत चिंताजनक है। क्या असम के जो नागरिक हैं, वो नागरिकों के संवैधानिक लोकतांत्रिक अधिकार हैं कि नहीं? मैं एक आया हूँ साथियों के साथ, हम बाहर से, और हम शांतिपूर्ण बैठ के एक बातचीत कर रहे थे, लोगों से हम समझ रहे थे कि भाई, छत्तीसगढ़ के हमारे पांचवीं अनुसूची के क्या अनुभव रहे हैं, आपके सिक्स शेड्यूल के क्या अनुभव हैं। इन अनुभवों को देखते हुए समझने के लिए और निश्चित तौर पे जो साथी यहाँ संघर्ष कर रहे हैं, यहाँ के पर्यावरण को बचाने के लिए, यहाँ के जल जंगल जमीन को बचाने के लिए, उनके साथ हमारी पूरे तरीके से सॉलिडारिटी है और उस सॉलिडारिटी के साथ भी मैं यहाँ पर हूँ। लेकिन आज जो घटना यहाँ पे हुई है, ये बहुत दुर्भाग्यजनक है और मुझे लगता है कि ये एक तस्वीर प्रस्तुत कर रही है कि असम में नागरिकों के साथ किस तरीके का व्यवहार किया जा रहा है। Karbi Jutang Asong asai hem along Karbi Cultural Society, KCS, Karbi Rong Asar Amei, KRA, Karbi Anglong Rong Asar Amei, KARA, Sarkari Gaonbura, SGB, lapen Karbi Film Society, KFS, chingrumsi pherangke amei kepha. Arkoi achiklo niphai sirkep arni Karbi Jutang Asong asai hem along Karbi Cultural Society, KCS, Karbi Rong Asar Amei, KRA, Karbi Anglong Rong Asar Amei, KARA, Sarkari Gaonbura, SGB, lapen Karbi Film Society, KFS, chingrumsi songpho asong ahin pen chingvai ponsi non kevangji niphai krephli pen krepho arni pangcheng ponsi Hacha Kekan Karbi National Festival 2026 apharman paman ponji. Lapen bangso Hacha Kekan katalon pon along kadokave Karbi Anglong arat do-an pen alir alon pen katalon dunpetji aphan alanglitum songpho ahin pen choningri pon. Lapen bangso Hacha Kekan arui ahut arnisi apharman kadokave solangdo Karbi arat aphan milur kekai ponrepji aphansi alanglitum pen choningri padopon. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Tang Asong ahem, ahemtun along nelitum Karbi Tang Asong Tirpi Amei lapen Karbi Rong Asar Amei, lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei, lapen Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association Amei, lapen Karbi Film Society asong pen nelitum pini dak isi asai hem along chingrumsi nelitum pen chingvai alamthe rat ahongjai along kepaleji aphan pini nangtum aphan nangchophalo. Lasi pherangke aputhak a channel tin pen kevang atum an aphan nangtum aphan chorang nangtum pale pen nelitum pachinisi nangtum laso alamthe rat chino paklang pangdak. Lasi laso amei atum kehang alamthe kaprek alamthe kali. Non kevangji Arkoi achiklo niphai krephli pen itum kadokave chinilo, Arkoi achiklo ni putangte itum Hacha kekan arui. Lasi itum Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame Hacha kekan arui apharman nini an itum aphan holiday nangpilo. Lasi pini itum do kachingvailo, labangso holiday ta nangpilo lapen itum la khei adutang ardi Hacha kekan, so kekan abang solangdo arat sitame itum kemethang adutang bangso Hacha kekan, kekanji aphan lapen Hacha kekan arui itum keklem kedam, methang donrap kachehumri pen chenglok, itum soksang aminu thak ba soksang kacherim min lamthepi Hacha kekan kedam lo. Rat aphan itum ning Hacha kekan ke aphan pin lapen itum sitame Hacha kekan arui aton tin along sitame isi milur isi kachekei aphan aphan, aphan kachekei. Mulai kapon si itum thihek pen si ketok pon do nila kori jat po si itum mephu pen sitame chidupo pen itum Karbi Rong Asar Amei akong tin dang do, patane Karbi Society itum organizing secretary, Song Thapsi Property Society akong tin dang, sang Rong Asar along klem pon, Rong Asar keja atum an kami do. Si council abang tuan abang si point po anak kira nang. Lahenlo, birta pacheta. Pini Arkoi niphai sirkep suri koi throk arni Karbi Jutang Asong asai hem along, Karbi Jutang Asong, Karbi Rong Asar Amei, KRA, Karbi Anglong Rong Asar Amei, KARA, Sorkari Gaonbura, SGB, lapen Karbi Film Society, KFS, ingrumsi song pho asong ahin pen chingvai phatek ponsi kevangji Arkoi niphai krephli suri koi throk arni pen pangcheng ponsi Hacha kekan Karbi National Festival 2026 aningkan apharman peman ponsi labangso Hacha kekan arui ahut Karbi arat do-an ta alio alon pen Hacha kekan ketalon dunpetji aphan song pho asong atum ahin pen chunri ponlo. Lapen laso Hacha kekan arui arnisi apharman milur aton tin ta kachekei dunrepji aphansi solangdo Karbi arat aphan ilitum song pho ahin pen chunri pon iklo. Lapen ahokpet Hacha kekan mate khei ajutang kepareng verji aphan kevangjilang sitame Karbi arat do-an aningkanvang sitame ketalon dunverji aphan ilitum thot nangchunri pon iklo. Ik pen itum tok pen laso Hacha kekan rat aphan pangdak rat nang pachini alam tin. Apa tinglo pachini pon pasi. Laso aphuthak ansi rat aphan pachini pon aphan tangsi Karbi Anglong, Karbi Rong Asar Amei kongchun dang, kehai, pen hansi, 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 hansi. International ISKCON Tribal Unity Festival adhorom kekroi atum pen Lawrence Rongpi ahemsi arnisi apharman kirton ajaimek kapedo pon along riso ejang atum pen Karbi traditional aron atang kapaklangdun. Korkanthi constituency keparlo Arkoi achiklo niphai sirkep ningkan 2026 arni Gobin Rongpi arong along tame arnisi apharman International ISKCON Tribal Unity Festival arnisi apharman kapaman pon along Lawrence Rongpi amena ahem along amatsi kardom kardi kechengpon. Apor adap porphai kep pen chengponsi ISKCON adhorom kekroi arat aso do-an atum chingrumdunpetsi ISKCON adhorom koson pensi nangkeman mate nangkeplang ma pu aphuthaksi paklangponsi kirton kedopon pen lun lam lapusonsi angthek chepaklangponlo. Lapen ladak kachetongdun akhei atum Karbi, Boro, Bengali, Bihari, Bilaspuri akhei atum pusi chinidunlo. Lapen labangso ISKCON Tribal Unity Festival pu amen irpon pen kosonsi Karbi atum amena a cultural, traditional, naturally aron ajutang nangkeman lahai Jambili athon cheng pen kesoi keretpon ason ason do-an ta Gobin Rongpi arong ariso ejang atum chophapon ateng chetongdunsi than paklangdun pen pachinidunlo. Chengpongsi chengmuri pen thiptheng ardom ardiponsi ning aklong pen Arnam aphan ahovang chohang rinti pen Hare Krishna, Hare Rama, Hare Ram pusi hangsi kurusar mate pandit atum pen Arnam along ahirjume tame chohangponsi jakong horang do-an bidi sore do-an pen ardom ardi ponlo. Lapen ingthirthir pen lunlam pen Arnam athengno sakhi melur ame kaiponsi lapen ansose keme kechokji aphan lunlam tomo pen parjuponlo. ISKCON Tribal Unity pu amen pen ISKCON adhorom kekroi arat atum do-an hong chotai along charting dirsi Hare Krishna, Hare Rama, Hare Ram pu lun kansi ning aklong pen ning arlo anuttin ta ning chingdukponsi mesen me-et pen Hare Krishna, Hare Rama amen taramponsi mei tame pajutponlo. Dongmukak pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Atum aphan nangchiningri ateng media atum kevang apot kurlongthu kardom. Ning akarong kardom nanglitum aphan pajirlo je media pen pete ajor ahormu ta tamane, sangse. Laso ahormu ingdakdedet ko. Pusi nanglitum kevang pen ajoinesi la media aphan ke ekdom ning aklong nangchoro media ingtang-o nanglang. Pen media atum along neli ke nangkacherapdunji aphan ingtang nanglang, so media ingtangte ajoinesi la kehingno ahormu ke pirthe nangklanglo. Me hingno ahormu ta media atum si mati. Si media atum aphan keraidun masi public ta thurpak me. Lasi isonlo. Lasi media atum aphan nangkachoro alamlo. Pen ongko media atum aphan nangkehang ke non bisar si neli methang ta rong akangbura Diphu. Lasi, netum a-customary, netum a-law non West Bengal Mayapur pen vangle hedi. Laso kevang nangkelangji ke origin Vedic culture nanglang aphan. Origin Vedic culture pute Karbi ajutang apindeng sumpot ke, origin apindeng sumpot ke di. Lasi origin abang ke la Maharaj aphan kepaklangji ajoinesi nanglitum media aphan nangkehang. Lasosi nelitum ajutang ajubat, pirthe adang pachethangpon nang, lapen kachethangtanglo la non Karbi ajutang jo pindeng sumpot lake hodai ta thaklo, riso, risomar korjang. Hala Jambuli athong ta, jir kedam, kopilo ho, uwe jir kedam atomo lo, lasi itum a-symbol abang ke Jambuli athong. Ajat, kopilo ho, a-religious along tam, ajat tame, Hindu tame, Christian tame, ajat a-religious atum ta, la itum ajutang abang kachinghon nangji pusi neli nangpaklangdunsi, media atum aphan nangkachohang. Lasi. Lapen nangli men lapen nangli rong pak. Neli dak ke Gobin Rongpi arong, lapen ahem ke Lawrence Rongpi ahem. Lawrence Rongpi. Rongpi. Pini nang ako dolang ma ba. La-an vel lo neke pathek pen. Culture ke lapu-an ahormu kemelo je lasi itum akhei aphan nangpatheng la jutang. Latum aphan ke bervok un-elo lasi latum asap aning oichet do je netum aphan nangbenchet pu. Lasi nangben belo. Nangtum pen pe te itum ajutang halahai anta the-ang-edet pu. Lasi non religious along ta nangpathe-ang ahormu la lasi netum ISKCON atum ta netum ajutang acheng achimbon apindeng sumpot netum ta chinghon-o, netum ke hodai ta rai kremi pu nangchepaklang. Tangte ISKCON along jongsi komane kekroi korte ingjir ba phusar phisar atum do pulote tangte nanglitum non ason thakthaksi pini pekok tha non ason cheng buruk sitame ISKCON atum abangke acheng sitame prekchet la, lapen Jambili athon mo pen theklonglo lasi arnivang ta nanglitum lapusonsi Jambili athon ta doji ma? Doji. Athe hala ja, kopine cheng burup ta he. Itum origin lo, itum ahormu. Itum ekdom la, kopilo ho, origin ajutang ke itum along hedo pusi Maharaj nangkelangji pu. Lasi inglong aso atum alongsi la origin ajutang do lapen latum ti stand thip, latum a-religious ingtangrak mesen, lasi nangtum a-religious chinghon pakatu jur laso nangkelangji lasi la itum ajutang amokha, kopine national along paklangdunji aphansi. Jo. Lake ISKCON atum ke-enver pu. Cheng burup, cheng, lahai kopilo ho chong, lahai anta ISKCON atum ke rim labi. Bong, bongkrok, lahai anta rim labi. Oh. Cherapdunlo, neli ke neli methangsi kecherapdun, neli ke chirung chere ta pipo. Athe itum aporompora ke hedi, itum aporompora ke, itum ajutang ke hala kopilo ho, Luchin aporom ta Ram aporom, Krishna aporom. Isivet netum ke. Lapen la tulsi ke-en, netum ke isivet. Muthe latum ke kethok kejir, lasi arnisi ta rong asor nangpulo, netum ke avi aphi lake ingthirpik arnam. Bang amethang arnamsi nangkacharbakdun, Krishna aphan, Ram aphan ta itum aporom puthi ke, la jutang keklem la bhari bhari kopilo ho, chomokan. Lanta Sabin alun Ram aporom puthi lele pute chomrele. Lasi la karkli kaphejo pen la ISKCON atum ke di charbak chomlo. Pini angko nangkarjuji do thulang ho. Oi, pathihek pen. Media atum pen itum pini pen nangtum Karbi Anglong arat aphan ta message pinon. Lake komane ilitum adhorom aphan keberji, Karbi kaphejo aphan, sakto aphan keberji ason alam kali. Lake itum promotion. Ilitum non pini jon computer ason thaksi nang la, ako computer chali thak ko ason thaksi. Nang so degree en thak ko laso heri en thak ko ason aphan lake. Lake itum promotion. Promotion nangji pulote labang hala tek hala bar chor nang ko pa. Pu aphrang nang bom nang pu labang ke. Lasi ok choche de amala ke Hindu kali. Ok choche de amala Hongri kali, balang kali. Hindu atum ta ok choche ahokpet ke. Chi chupi haku choche. Muni thero lang han choche. Selected vo pilo arnam aphan pime. Hanve bi man seta vokak vothung vo pime. Seta chainong aphan pino. Ingna aphan pino. Ba chelong aphan ba bulidan pino. Bepolo. Hala arnam ningde. Arnam kedeng kala vo. Itum volo, phaklo, long hom pini lasa pi pilo labang ke. Halaso Vedic hastro lo ta do labang ke buli pi. Durga aphan asonsi kala patha bidang kopo pini bidang ko asi ilitum ta asonsi vangbomlo. Dak halaso jakong nangkoklo, habit haram do pusi jakong nangkoklo. Jakong abi pini itum cheng un-e pusi, char ja nangkok pusi itum hala buli bothan pinangkok lake prapjin mar to nangrap bol po jalo jo. Alar nangpinum po pilo ko nangnangpi. Ne vo nangpilo ke, ne bi nangpilo ke. Nang nang jakong nangpinum laso aphanlo lasi. Lasi deng jak bor dolo haku lasonsi kini nangklembomlo vangbomlo jakong aphan pulote itum ke la sakto ta arum barim ta lata Sonaton lo, lapen labang amot la tovar belek belek lo. Mane min milu pen kardom lo, mane ke sakto lo, buli bothan pilo. Seta me, netum puji abang ke lapen aso athak alu thulo te promotion lo tangte neli 100 toka kali, 500 si kali, 1000 si, 1000 si kali, lakh si, lakh si kali, crore toka. Crore kali ne hajar crore. Lake itum asobab lo lake. It is human character. To go upgrade la aphrang nangji aphan ke lake. Te pedi dolang arju tha. Sela, kepangdak do, ningkan sila, jonjati bine, bine hala, bine tu la, pangdak do la, so ko, ST kita ni po, Oh, Sonaton. Kali, la kali lake. Lake itum atum interfere ne, lake Sonaton, pule latum Anglong sus lake schedule lake ST, schedule tribe. Laso alam pilo paklar itum. Oh, laso paklar lo ditu schedule tribe ne pilo lake itum ke hako pen Anglong aso atum ke schedule isi schedule pu isi aron. Kaphulo do schedule tribe isi jutang jubat do. Lasi schedule tribe bole isi schedule pu pu do. Lasi itum ke kopine pen kaprek kali lake. Lake itum mane Songbidhan aron bak mane det richo ain kopine si salam chot lake. Seta ilitum lake last, itum jitu laso kopi ra itum pu mo pu, jutang. Bak, kopi hak pu. Nangli pu. ST. ST chitok det pi pulo hubida dun ke. ST ble de kala ke laso de nagori kali mante. Lake jada do ST do kopine do po laso alam ke lake. Alang do Bharat Songbidhan, Bharat ain kroma krokre, icho ain kroma hala mun bostu ke. Jongsi Bharat ain alang krokre, Songbidhan krokre, Council krokre pura lake schedule ajat lake tribe le chita le le lake. Lasi law kekroi, ain kekroi, richo a law, richo aron kekroi lahelo schedule tribe lo. Arnam aron kekroi, richo aron kroi, richo mane arnam aron kroi la schedule tribe. La natural ke-en ahormu atum aphan ansi mane ration chetong lo choi lapen lapen icho la an pen ke-en, itum aphan an bang es, so, long pen kokon ke, pangdak. Lake chokche la itum ke lake, ilitum mapak le monit definition pi ni. Ilitum aphan lake no lason heri pidam lake bhag one latum thak one lake. Athe kadokave ta Arnam aso. We all the son of God, we come from Lord. Lord Krishna. Arnam aso na goda bang lo. Chebhag jam lo adet kaprek kaprek hala. Natural ateng kedo dam nane ke Longku arlo, nane ke Anglong along, nane ke Thor arlo, nane ke Langre do tu pulo lake. Lasi itum Anglong jo ke schedule tribe lo, itum Anglong havar along do tu hapat do tu itum lasi peace pen itum do kali schedule tribe. Itum Bharat Songbidhan kropi bela hano ke schedule tribe ke. Si neli ahin pen kadokave aphan pusitame kardom pajir iklo, kardom. Lapen pini ladak nelitum arong Gobin Rongpi arong Lawrence Rongpi alangli ahem alanglitum ISKCON Tribal Unity pen isi a-program nangbisi. Ladak, ISKCON a-community along pen akethe Maharaj abang nelitum arong nanghumri iksi nelitum aphan nangpu iklo je Karbi aron apen ajutang lang tekangji pulo si nelitum pusitame angton le paklangdun thek-et-edet sitame riso ejang atum aphan ta nangparju pen nelitum ta chingrumsi alanglitum aphan Karbi jutang aron atang paklangdunlo. Nelitum alanglitum aphan Jambili athong pusitame paklangdunlo, lapen Jambili athong kopi apotsi ke-en ma, lapen Jambili athong, aron atang kopi pima tam nelitum thandunlo, lapen nelitum kethandun ke lapuson je, Jambili athong lake nelitum Karbi kurpho aphansi ka-represent dunlo, lahai tame nelitum thandun iklo. Tangte nanglitum ISKCON dhorom aphan kekroi do ma? Nelitum kekroidun lapu abang ke ave he nelitum ahin pen ke, sitame nelitum alanglitum aphan tame respect lo. Tangte non kethek anlong pen pipi si alangtum keme ma, ma ilitum a-culture aphan koson lo alanglitum Karbi dhorom? Ilitum a-culture aphan alanglitum, mesen lo, kero si nangpitekanglo je lapuson mesen, choklim khei kangthim pusi alanglitum ilitum aphan nangpu tekanglo. Kopipi dolo. ISKCON pen ilitum jongsi la mani dun pote ilitum pipi akenahok do-i? Akenahok abang ke neli non amat ke nangthandun-ik thekthedet pusitame ilitum angbong ke kacheprek do-ikpiklang. The alanglitum abang ke non-veg lapen ilitum abang ke veg, so sorry, alanglitum abang ke vegetarian lapen ilitum abang ke non-veg, lasi ilitum angbong ke kacheprek the-ikpiklang. Alanglitum abang ke ingthirjir. Alanglitum abang ke ingthirjir, mane like praying to God through fruits and all, but we the Honghari people, like we pray to God through sacrifice, through blood. Yes, that's the huge difference between Honghari and ISKCON. Difference. Yes, and we are here today is to represent and to show them our culture. Yes, that's the reason why we are here today. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.